Chers amis, bonjour. Une petite vidéo très rapidement pour vous informer que les médicaments, quand on les mélange ensemble, sont dangereux. Il n'y a pas de mal de prendre un médicament pour un certain temps. Ça, c'est le progrès. Je ne suis pas contre. Cependant, chez un patient qui prend déjà 2 ou 3 médicaments, il va avoir un autre docteur, un spécialiste. Le cas aujourd'hui, c'était une bactérie dans l'estomac que j'avais découvert, moi, le cardiologue, j'avais découvert une bactérie dans l'estomac chez une patiente. Je lui dis, OK, vous allez voir le gastro-entérologue. Il n'y a pas de mal à ça. OK. Ce confrère lui donne 4 antibiotiques et 2 médicaments antiacides, sans poser aucune question si elle a déjà d'autres médicaments. Elle vient de me voir, dis donc, oh, minute, ça donne quoi ces mélanges de médicaments? Savez-vous, chers amis, que d'après des statistiques, entre deux guillemets, il y a, vous allez voir dans la photo, 18 000 morts, 18 000 décès en France à cause des médicaments. Ce que nous, on voit dans nos cabinets, c'est encore plus, parce que pour dire que telle mort est due à tel médicament, c'est difficile, mais on le sait quand même. C'est pour ça, chers amis, si on a mal un peu ici, ou un peu mal là, si on a un peu mal au dos, on va pas tout de suite courir bouffer de l'ibuprofène, de Doliprane, ou n'importe quoi. J'avais une amie bretonne, elle me dit, tel que c'est venu, elle partira. C'est tout. Ne donnez pas l'occasion aux troubles, à la maladie, au désordre. Le désordre, chers amis, qui pénètre dans votre corps. La maladie, c'est un désordre, quelque part. OK? Je vais vous projeter, vous montrer ce qui s'est passé dans le cabinet, l'entretien avec la patiente, et c'est à vous de juger. Attention, je me répète, je suis pas contre prendre 3 jours d'anti-inflammatoire, ça peut énormément aider, mais ne pas mélanger, d'accord? Et ne pas prendre des médicaments pour étouffer le signal que votre corps vous envoie. Votre corps vous envoie un signal. Ne l'étouffez pas. Essayez d'en mûrir, de le comprendre. Bon, regardez mes 400 vidéos. J'explique tout cela. OK? Allez, on regarde ça et mettez en pratique, s'il vous plaît. Chers amis, juste une petite vidéo en live et en temps réel. Voici l'histoire classique d'une arthrose de genou. Un exemple parmi tant d'autres. Tout commence par des petits maux de dents, des petites caries. Donc on les soigne, on met des couronnes, ensuite une dent qui tombe, surtout les molaires, et automatiquement, comme je vous ai expliqué dans ma vidéo, la mâchoire c'est le GPS, le centre de gravité et la posture changent, on appuie plus d'un côté que sur l'autre, donc il y a une hyperpression d'un côté sur le cartilage, vous vous souvenez, je vous l'avais expliqué. Oui, docteur. Donc, le cartilage, entre 2 os, s'il a une hyperpression, le cartilage est comprimé, il ne reçoit plus de sang, donc il s'abîme. Donc, voyez-vous l'enchaînement. Alors maintenant, vous allez me dire, mais alors les dents, la mâchoire, pourquoi les dents s'usent plus vite? Parce qu'on serre encore la mâchoire. Et pourquoi on serre la mâchoire? Parce que inconsciemment, on a un petit reflux acide. Mais les gens, ah docteur, j'ai pas de reflux acide, ah non docteur. Mais non, c'est inconscient, c'est pendant le sommeil, c'est insipide, c'est donc ça remonte, on serre les dents, on serre la mâchoire, on abîme les dents. Et comme tout cela, ça crée un stress endogène. Bien sûr, il y a des facteurs aussi exogènes. On va faire quoi? On va développer un peu d'hypertension. On va donner un traitement pour l'hypertension qui va aggraver les autres organes. L'estomac, étant donné qu'il y a une hyperproduction d'acide, pourquoi? C'était aggravé parce que pour le genou, on donne des anti-inflammatoires. Les anti-inflammatoires, ibuprofène, profène. L'estomac est abîmé, les microbes arrivent. On a un microbe dans l'estomac qui s'appelle l'Helicobacter pylori. En plus, je ne vous parle pas de la cortisone qu'on injecte. Ça, la liste sera longue. Ainsi, on rentre dans l'iatrogénie. L'iatrogénie, c'est quoi? C'est les complications des médicaments. Tout cela parce que le centre de gravité, la posture a changé. L'estomac inflammé avec les gastrites, on mange un peu plus. OK? Oui. Donc, on crée le diabète. Vous voyez? Le cercle vicieux. Exactement, la patiente a dit c'est un cercle vicieux. Souvenez-vous, je vous avais fait tellement de vidéos là-dessus. Tout à fait. Voilà, et on tout saute aussi. L'inflammation de l'estomac donne de la toux. Voyez-vous le contexte? Oui. Bon, allez, tout va s'arranger.
Merci, docteur.